Sejarahna Sungai Je'ne' Berang. Iya, siagang anu, na Karaeng anrinni. Maksudna balla'na mantong anjo anrinni di? Balla'na anjo. Balla'na. Iya, iya, lah, balla' kaca, iya. Ke balla'na minto. Kasi biasa anjori naung birinna je'ne' mempo-mempo. Punna iya. Kan bangngi apa anjo ri limo, bangngi Minggu di? Anjo pappekanga, pantara. Sementara niki mempo anjo ri nalle naung anjo u'na. Pa'jappa sudu mega nipatamparang na miai poeng naung. Biasa. Balla'na naung na miai, ini balla' kacai. Oh, pantara duri mekang. Pantara duri. Passuluna rodong, nganu, naung jogeng u'na. Nampa pantaraki mekang rau di je'neka ta'mea, boy, na miai naung balla'na. Biasa. Banyak saya original. Barang jaganna na, nalangi pessulu na tena jaga pangapaji. Iya kadang-kadang na iya anu, iya nyetap nia anjo. Yes. Tette siapa anjo natallang? Subuh di? Subuh, tette 4. Na tette siapa anne alle? Tette 6, tette 5. Na di karuenga. Karueng. Rata-rata karueng pi. Rata-rata karueng. Tujunna tonji naung. Anrinni tonji naung, lammasa anrinni tonji naung. Mange mae naung. Naboya. Naboya. Rata-rata karueng pi. Mati ku pappadongana, Unti. Anunna keluargana, pappadongana tayang. Manri pala puppuru. Nakana, "Kamma katte taccara?" Nakana, "Tena taccara, tapi nia' ngissengi injo inji." Mami jari kuta-kutanang. Mami rinni. Rinni panangunti. Tena gana peranjang. Nia'mi, nigappa. Nampa ero nigappa rong tasna, juku'na, peganna. Tapi nigappa taunna. Allahu Akbar. Jarni injo anjo naung nipa anjo. Te, punna pokokna te. Agak-agak naung. Agak-agak naung. Onjori di anunna parappaka. Sipopo-popo. Iya mami injo naung sikedi-sikedi. Injo anrinni. Iya. Sipopo-popo, rompoko. Punna maraenga te. Iya mami injo pinna. Timoranna anrinni pa'rasangang apa? Tanjung Akkarena. Akkarena mi, di? Iya. Limbang pona sembangi ma, paneji limba-limbangi, Akkarena. Limbang jari pada kayu mammiri. Limbang pendi pada lekat Tanjung Bayang. Anjo punna biasa nia' tau nakana ciniki injo anua injo ballaka. Naiki injo tau rawa ji ri je'neka nicini'. Rawa memang tong. Rawa memang tong. Punna tau anu, buka. Iya. Rinra mintai rawa. Oh, rinra rawa. Tena nanai, tapi rawa ji nicini'. Jangan tecini. Punna tau. Iya. Tau upa. Upa paki, nakacinikangki. Tau baji' pa tau bersih anunna. Tau bersih kumpa, nampa kacinikang, punna tena nabersih, jagai. Apalagi punna nikana ri joko kurang-kurang ajar, subhanallah. Tau upa pa injo. Saya dulu, waktu natinggalkan orang tua saya, pokoknya saya tidak percaya barang-barang halus. Saya itu paling tidak ada kepercayaanku dengan barang halus. Biasa orang, apa artinya, ya, bawa pisang di rumah, apa kubilang sama bapak, "Mau apa itu pisang? Mau apa itu pisang?" Tidak ada orang makan. Lagi, "Yo, biar mi, Nak. Kau kerja mi saja. Biar mi saya kerja ini." Pas itu, mau ka bilang apa? Pokoknya tidak ada, tidak ada sama sekali. Sekalinya mamaku bikin apa, kata minyak, kan diambilkan di tamu-tamuna. Iya. Pakai ganrangi orang, gitu. Pokoknya, ganrang-ganrang anu. Iya, ini apa? Besarki. Sekalinya, habis itu, kubilang, Maksudku kau bikin habis-habis modal. Habis-habis modalku ini, Mak. Bilang begini. Besoknya begitu, anjo kan ada itu, nasimpan di atas. Ah, sekalinya itu kan, naung ri je'neka. Anu dong, jangan cilaka. Mantanga ayam panggang lah begitu. Ayam itu apa, jangan ditunu, dilanggar. Jangan. Pas saya dibilang tunu sikayu. Iya. Berang naung. Pas saya dibilang, "Kusaurki tembakku, kusaurki. Kualle injo, kualle kukanre." Astagfirullah, betul-betul barang halus. Sejarah itu tidak bisa. Punya sejarah itu tidak bisa dibuang. Tidak bisa goyang ini, Bu. Tidak bisa goyang. Lumpuh. Pada saat itu langsung kena taba, eh? Iya, langsung memang kena taba. Itu mamaku bilang, "Tidak bisa ka bicara 2 bulan, tidak bisa." Kasih itu petunjuk mamaku sama maraeng. Bilang, "Tiupkan itu air anak, mungkin toba' itu." Jadi mamaku ngobati. Iya. Satu kali begitu, dua kali jadi tiupkan air, kembali semula. Iya. Di situ ma', di situ ma' nadatangi. Kapan leluhurku tidak ada, saya tinggal di kampung tanah. Penerus. Iya. Kau yang ngambil ini, kau ngambil. Tidak boleh tidak. Saya apa bilang, pergi ko di kakak, suruh pergi di kakakku yang tua. Karena saya bungsu, Kak. Tidak bisa, Pak. Tapi dia bilang tidak. Bikin pakai, jangan mau suruh kerja suami. Mati saja orang. Jadi selama ini, alhamdulillah, biasa besok, kalau hari Senin, Selasa, Rabu, antri orang. Barang dicuri, orang sakit, orang jauh, orang nalupa pulang di rumahnya, apa. Rupa-rupa tabatte.